Паян Ҫӗнӗ хулари 150 ача Шупашкарти 33-мӗш тата 23-мӗш пуҫламӑш шкулсенче пӗлӳ илет. Халӗ вӗсен шкула мӗнле ҫитмелле-ши тесе пуҫ ватмалла пулмасть. Ҫӗнӗ хула 33-мӗш шкул маршрутпа пысӑк автобус ҫӳреме тытӑнчӗ. Ҫӗнӗ хулара ҫитес ҫул республикӑри чи пысӑк 1200 вырӑнлӑ шкул хӑй алӑкӗсене уҫӗ. Унччен вара ачасен Шупашкарти 33-мӗш тата 23-мӗш шкулсенче вӗренме тивет. Асӑннӑ районта пурӑнакансем пӗлтернӗ тӑрӑх, кунта общество транспорчӗ сайра ҫӳрет, ҫывӑхра вара вӗрентӳ учрежденийӗ ҫук. Ҫавӑнпа та вӗсем хулари тӗрлӗ шкулта пӗлӳ илеҫҫӗ. Паллах, ку пӗчӗккисемшӗн те, вӗсен ашшӗ-амӑшӗшӗн те кансӗр. Ҫавӑнпа та пуҫламӑш классенче вӗренекенсем валли ҫӗнӗ автобус уйӑрма йышӑннӑ. Сывлӑх пиҫиххийӗ меллӗ, спутник навигацийӗн ГЛОНАСС тытӑмӗ мӗн кирли кунта пӗтӗмпех пур. Ачасене хӗллехи вӑхӑтра та ку транспортра сивӗ пулмӗ. Ҫӗнӗ автобус ирсерен 3 рейс тӑвӗ. Килтен шкула, шкултан киле пӗчӗккисене илсе ҫӳрӗҫ. Хӑрушсӑрлӑх енчен паха та шанчӑклӑ автобуссем ҫитес эрнере Сад микрорайонта пурӑнакан ачасене те турттарма тытӑнӗҫ.